Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pait di kakagat, kundi pupupukin. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw, walang gawa, hindi ang tungtunganga. Anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Ang pako di babaon, kundi pupukpukin. Ang taong walang tiyaga, hindi ba ganun din? Lagi lang umaasang bakala. Bahala na, baka bukas meron konting biyaya. Pupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Ang bakal di tatalim, kung hindi pupukin. Ang nagkikakautan, pinto hindi bubuksan. Ang tambon di tutunog, kundi pupukin. Ang taong walang tila, hindi ba ganun din? Akala lang kung naaapakan. Buong buhay, walang tibok, kahit nahihirapan. Bagatugang, good morning, good morning, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa pangarang po ni Pio Fernandez, kita ko na mag-iribanan. Ako po si Mardy Lab, dahil iba, sadit sana. Pero tiyan. Transmitting live, hindi po sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Hindi po sa DCGB Broadcast Complex. Sa Barangay 23. Ciudad Can Legazpi. Lado technical, kasabay po niya ito dyan si Chief Ramir Tanay. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Kaluwas, siyempre Mega Force Patrol sa padagos na pangalop ng mga istorya. Langaning may balangibog sa banwaan si Mapukaan, mga turog sa pansitan. Ngayon po dyan sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Sa 1st District si Paring Jomar Bien, Lagadi, Tiwi to Santo Domingo and vice versa. Mantang yaon man mga tugang sa Kapitolyo kaya sa City Hall, partner Al Armario. Sa Legazpi 4th District as in sa Regional Center site, kasabay tabo dyan si Baby Angel Mostaza, yaon man si Joshua James Bino, Daraga area, and then syempre si Bunso, Karen Ala, yaon po mga tugang sa Kapitolyo Provincial. Henry the Boy Mata sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada, araw-araw pumupugi. Sa newsroom, kompleto. Ay, wala pala si isa. May biyahe. Ayan po sa newsroom, kasabay po dyan si Jenny Matthew Villaran at saka si Shara May Leron. Kami po kabos, minasaludar mga kabayan, minababang sarang mabang morning. Sana po areglado kita sa mga mises. Rikas-rikasan. Taod na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Alright, sa mga may papasa, may lalakawan po tabi, mag-reskusar na. Tangani po na maging okay kita. Sa mga paramotor, magdara ka mo ng pamandong, kaputi, asin iba pa. Tangani po na kuning kaso, maabutan ka mo ng iron sa traffic, may pandepensa. Nadali ako kasudma. Maray na lang ta. Ano daw nagsabong sa isip ko ta? Talagang niluwas ko na sa yubak. So sa kuyang kunyan, sa kuyang raincoat, pantalon sa kapangitaas. Tamang-tama na traffic, bumagsak sa uran. Di pundo man sa di saling-sangli kita. Ay sus ka, irak man ka sa mga kataraning ko. Tumok na tumok. Dumog na dumog nga Papa Mar. Sagod sa bandala.
ay pangyayari adi. Anyway, yun na po tabi, panahon ng taguran, pagkatapos may habagat pa kita, may low pressure area pa. Yung mga iba-ibang klase po ng mga ano na biglaan sa nang bagsak ang uran, pasiguro kita kang pirmi tabi adi. Alright, and then firming eyes on the road, not on the legs ha, sa mga drivers natin ha, para po ang sa tuyang pagbiyahe, mga libyano. Dahil magparapakas ka sa mga pampasayrong jeep, naramdaman po nito may mga pasayro ka po. Maray konsulo ko sana. Alright. Good morning sa mga parantabay po niya to. Si Kuya King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Bunker ha, naka-tune in, nakatiling sa TV, nakadangog sa radyo. Kuya Bob Cantano sa Tabaco, good morning. Salamat po tabi sa pagkantabay. Siring man siyempre si Bing Bores dyan po sa Malilipot. At saka yung mga abroaders natin ha. Ayan, mga residents sa abroad. Ayan, kasabay natin dyan si Jeffrey Santos sa Queensland, Australia. Si Sir Banjo na Barrios KB 43002 kang Alaska. Pagkatapos si 43016 mga tugang kasabay po niya ito dyan si Sir Arvin Balauro. Dyan po mga tugang sa Dubai. At since iba pa nagantaway po sa Manila. At since iba pa, good morning po mga kababayan. Good morning sa mga kokoteros. Sa mga kaparmers natin, good morning. Yan, magayon po ang mga pangyayari na din. Apwera duman sa kontrobersya kan mga flood control projects. As in iba pa, napadagos pong pigdidibatihan kan man iba-ibang mga platforms. Ay di kita sa mga kunyan, mga kapamilya ta na sabi nga ni kayan nagsisikap na umangat ang buhay. O di kasod mga tugang parte kan function kang Department of Trade and Industry. Partner natin po yan, no? Na matabangan sa mga paratanom ni nyog, asin sa mga nagpuprodusir ng mga produktong nyog, mga tugang, hali duman sa programa kan Coconut Farmers Industry Development Program o CFIDP, so diti ay natukan para magpromotir ka sa ilang produkto. Nakikig ako. Kanginot na, year 1, year 3 nang unyan yan na Bicol Coconut Trade Fair. Di ba? Bicol Coco Trade Fair. Kanginot, mailing mo sa mga kunyan sana. Basta, produkto sana. Second year, may twist, di ba? May kasamang may kasamang buko, may kasamang kakao. Di ba? Ngunyan, at saka pili, di ba? Ngunyan, mga tugang, mga kunyan yan, mga byproducts ng coconut. Ayaw po tabi sa Ayala Malls, sa Activity Center, and magdudurar po yan hanggang sa Sabado, August 23, para matabangan sa mga kababayan ta. And tama man sa impresyon mga tugang ni Ma'am Sofia Josarin Bukad, ang Division Chief kang PCA Albay, na kumbaga nagangat na sa level na pwede na nga ning maging competitive sa mga packaging and products mga tugang na quality para sa mga mga produktong pang abroad. Di ba? Sana pagpadagos ta po yan, padamihin pa. Yan po na initial mga tugang na kunyan dyan, na pahayag na talagang pigingin niya na magtanom. Kung pwede nga, magparaputol. Ito nga ning pahayag duman na haloy na pala na pigingin mga tugang kay Governor Noel Rosal. Siguro sa inot pang pagtukaw ni Governor, tapos napahali siya, tapos kanya pagbalik niya, inutro ni Ma'am Sofia na ngaya sana ngaya gob magyago ng moratorium sa pagputol mga tugang nin nin mga coco lumber, nin mga kahoy ninyog, puninyog. Yung industry ngaya para sa mga trunks, day nang una, pundo nang una sa Albay, paramihin muna niya natin. Iyo po yan ang problema. Dako na nagpo-producer, medyo kulang na ang kunyan, ang tanumta, dahil makakasustinir sa produkto. Kaya ito ngayong 100 million na coconut by the end of 2028, magayon nga itong programa, and sana nga suportaran. Ang sabi man ni Governor Rosal,
Duman sa pagtaram kasudma, imagine yung binay ni Gobernador, hali duman sa kamalig pasiring dyan sa Ayala. kambal na activities para po sa mga paraoman sa iyong inatindiran. Duman sa paraoman ng Paroy sa kamalig. Pagkabuti di paraoman ninyog. Yan, parang wartanom ninyog. O di, maguro na kita, tamagibong nga kita kipagay kung paano yan. Hala? At siyempre na man orada, pero may dapat may mga konsultasyon pa magiraray. May mga maliligis. Although, pwede man baga na magkuango na sa ibang lugar, pero, so, di sa, bawal mo na pagputol. Di ba? Magtaranong muna kita. Talagang kulang na. Di ba? Dahil yung Tree of Life, mga tugang, magpuon sa gamot hanggang sa puro-puro kandahon, pwede mong pakinabangan. And, ang nyug, mga tong ever since ngaya, na mamundag ang Pilipinas, nyug na yan, napigpakinabangan ka mga ninuno da, bilang pagkakan. Di ba? Di, kung kaito nga yan, nakasento sana sa kupra. Ngunyan nga, iguan ng iba-ibang klaseng produkto. Mailing mo man talaga. Mainganyor ka. Magayon, mapaluha-luha ka bang kinit kung farmer ka. E sana, suportahan po, masustiniran ng kang gobyerno. Tangani po na magpadagos po na marealisar itong kagkamautan na itong 75 billion pesos na halis sa Coco Levy Fund magamit po sa tama. Ladies and gentlemen, Alright, bueno, dagdagan tayo pa mga istorya. Hali po dyan sa Luans. This time, mga tugang, lipat tayo sa linya ni Chief Jimmy Nazarita. Hali po dyan sa iya pong area of responsibility. Asa na ba yung ni Chief Jim dito? Jimmy Nazarita on the spot report. Chief Jim, good morning, please come in. Salamat, Director Mar. Maray naga sa mga parantabay, sa mga dagdag pa niya tong istorya personal ng pinanginutan ni Kapitan Vicente Baliat kan Barangay Masarawag, Ginubatan ang pagpasyar sa opisina ni Gobernador Noel Rosal sa Kapitolyo Provincial, Kasudma, kung saan bilang bilog na konseho, nag-iribahan, iginawgaw sa Gobernador ang Resolution number 25 series 2025 kan Barangay nagahagad base sa resolusyon na i-diesel and idraga ang mga salugan hali sa pamitisan kan bulkan asintawan na nindireksyon ang mga bulusan kan baha bako na maskisain minaburutwa ang tubig araw ka nangyari ka nakaging simana na rinapado nin flash flood mismong sentro Purok 4, Purok 6, Purok 8 kan Barangay Masarawag nagkabaralunbunan so tinampo nin gulping mga volcanic material sa asin mga debris mga puon kan nyog asin ibaba na nagresulta para dai naagihan so tinampo para mientras. Ang resolusyon tabi Director Mar copy furnace in the Mayor Gemma Anong Hoko kan Ginubatan MGB Congressman Adrian Salceda para mapagturuang-tuwangan ang problemang pinagampang ang Barangay Masarawag, partikularan mga residentes digdi. Ang resolusyon hali sa Gobernador ipinasa kay OIC-APSIMO Chief Rick Mendoza para istudyaran para sa nagkakanigong aksyon and ikukorstruman ini kay Provincial Engineer Dante Baclao para sa immediatamenting aksyon dahilan sa nagkakatrauma na ang mga taga Barangay Masarawag kada bes na iguanin mga makukusugon na pag-uuran. Chief Jim, Go. durante kan initial inspection, ang sabi, di man daning quarry dyan sa lugar. Nakahuron ko nga ni si APSIMO Chief Rick na Mendoza, no quarry activity sa taas, the same kanso nagpasiring baga kita duman ka nag flash flood. So mga residentes pigapot niya to tanata nangyari ini sa Saindong Barangay. Naturally sa ngaya ini, dahil man ano niya ako igwadyanin na nagkukwari o activity sa taas kay ning barangay nindo dyan sa Bulod. Negative man nga dyan kikwari activity. And ano ang posibilidad na iguanin di kinanabring ka sa taas. And corroborate man ini sa inspection na Sir Rick Mendoza asin sa mga
testimonya Oo. kana mga residentes na wara man ni nabring kang dike, Mhm. wara nin quarry activity. Mhm. Instead, base kay Sir Rick Mendoza, may mga erosion o natural na movement kan daga Mhm. yan sa kaitaasan. Then, so iba nagkaburuwal so nyog, Mhm. nagkaburuwal so kahoy, epekto kan volume na tubig Mhm. ay binulos pasiring sa baba na nabutong siguro mo na duman sa mga nag-erode na mga daga. Oo. Pagbutong kan tubig, builo na buswa, Buwilo, bababa na, Ay, sarabay, kaya may mga nyug na kasarabay. Ayun, okay. Di, kunyan, kung sabihin yan, so dating pigbubulusan, natambunan na. Ura, kuha na tabi Director Mata, ako at personal na abot na iling ko baga after katong ba. Hmm. So mga pigaagihan kan na tubig dati, Oo. mga saradit man sa ng sapa. Hmm. So minuro pa'y duman sa tubig, pagkatapos ka na ubas sa tubig, nagkapuro na sa mga agihan. Yan eh. Ade, yan talaga ang pinakaano ka, yan is, ano yan, susugon so dati, tapos kaluton. Tawan ki direksyon na, kumbaga Oo. dirihiran tubig kung saan talaga wa o Oo. paparagihon ini, nadainin maapiktara ng mga residente sa mga karungan. Gutong sabihin yan, so lugar na kinaragang ki protective dikes, kinaragang ki flood control, dahil naman duman nag-agi ang tubig. Sa mga flood control project sa taas ng Draculaon, iton may direksyon ang tubig, nadidirihir na katon tubig. Okay. Gustong sabihin, sa luwas kay to tabi, Director Mar. Pagbaba. Sa luwas ka to, iyon may mga nagdireferensya, may mga soil erosion, an mundo tabaga, may mga nag-iiro, Oo. may nyug nga digdi, natuwa, nagdakitagilid na sana, Mhm. nagrasay so daga, arog ka na nangyari. Dapat talaga magtanong kita ng bambu dyan. Oo. Tanganing day magrasay. An sa kaitasan kan masarawag, mata na mo, kanyugan, Iyo. makahoy, Ang- magpipreserve man nga ni kan mga tao, kundi talagang natural. na lang ano, pero this is for confirmation. Tamay nagpaabot kaya sa kuya ng information na dyan ngaya, may mga area nga dyan na tigkakwaan nga ki mga quarry materials na makuman dapat na lugar na pagkwaan. Siguro mga pribado garo na binakal o kung ano, arog sa ibang lugar. Pero sabi ko, i-validate ang una. May mga nagpaabot yung information kaya. I-validate Nag-validate na sa Sir Cedric, Sir Rick na Mendoza. Oo. Then sa mga statement bagang live na pig-interview niya to sa mga tao, talagang wala manda. Anigwanin mga structures duman sa itaas, boundary na kan Manila, duman an igwanin mga quarry activity. Pero itong so, ano yan, mga halimbawa, ali duman ng mga materials, dahil man nagbubulos dyan sa mga parting masarawag. Dahil man. Tayo man tabi, Director Ma. Okay. Oo. Maski si Mayor Jema, nagsabi, mga residentes, na wala ki quarry activity dyan. Ayun. Nigwaman, duman yan sa ampang sa Manila area. Roger. Ayun. Oh. Di, dapat talaga pagriparong kimaraya di. Tarog ka na kung nabuotokan, sus Marius. Nagkaburo kag sa tawo. Okay. So, yan, tabi, Director Mar, kuan ini sa level kan barangay, talagang problema ninda ini. Kaya, bilog na konseyo, panginginot ni Kapitan Baliat, nagpasiring na, kahit kinaistorya. Gobernador Noel Rosal Yeah. Caso. Siyempre, matumar party talaga tam. Biroon mong pati so, ano to, barangay hall, linaog. Barangay Health center? Sa Tinampo. O sa tinaog, nananailing ko, naninampo man ang gan. Oo, Tinampo. Okay. Yan sabi Director Maran sa tuya pang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa Calio, basta radyo ang inaanap, BHA, panaman ang klaseng radyo, handheld radios, hanapon lang Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Ciudad nin Legazpi. Jimmy Nasalita, DCGB News. Jimmy Nasalita, on the spot report. Thank you very much, Jim. Magatugang yan po ang dagdag pang impormasyon hali po dyan sa area ni Chief Jim. Ano?
So mga sungkonseho kan barangay Masarawag na naka-experience sa puning matinding pagbaha kan nakaagi pong aldaw, nagdumana sa konseho kay Gobernador Noel Rosal, bit-bit ang resolusyon mga tugang na naghahagad na idisilt o para rumon, kaluton, as in idirihir na ang tubig kung saan dapat na dumalagan, tanganing day na maotro, ito po na namatay aninda ka nakaagi na so lahar, volcanic debris plus mga kahoy, nyug, nakarabot duman sa barangay ninda. Di, sana ma-action ang tulo sa di. Tayo yan ang kunyan. Yan ang dapat talagang adalang kimaray. Bata sa mga nainot na mga nagkagiribo mga istruktura, sa maniba-ibang mga lugar po digdi sa Albay, narani dyan sa Bulkan Mayon, talagang kapag minarasay, minadalagan po ang lahar, talagang maski anong klase nin tibay garo, rirang ka. Naramdaman nito ka ito, mga tugang after kan mga pagtuga ka 1984, di ba? Na matindi sa mga pagbaha na talagang uminagi dyan sa Basud Gali, sa Padang, asin sa iba pa. So nagkaigwaning lahar, flow na malangay, natambunan nga niya na Basud Bridge, di ba? Di, ang giniribo ka ito na enot sa mga rekomendasyon kang Japanese na Sabo Dam. Ang problema kan Sabo Dam, sinabua, kan nagtrabaho, kan magkaigwaning lahar flow, kasarabay mga tugang sa mga darakula o nagapo, burning ka sana. Nailing na, oy, parang ngayong earth dike lang ito, tinambakan mo sana ngayon ng kunya na, tinambakan mo sana ngayon ng mga baybay, tapos siniminto mo sa luwas, earth dike. Bagon ta ngaya ang apudkaan, gibon ta na yung flood control. Iguana ning kunyan, iguana ning seat pile, ha? Yan siguro ang hilingon kimaray. Tango niyan po, nagkakaigo ng investigasyon. Mano dyan sa flood control. Ito po, nag-iimbestigar baga sa Senado. May mga dit-dit na pong nahiling ng mga kaliwanagan. Pigpara po sa mga kontratista, pero sa iba dahil pa po nagsiripot. Kaya may masunod pang mga salbo, mga tugang ng pag-imbestigar, pag-aaram po kayan. Di halata-laton na sana kung ano bumagi, pero kung yan po yan, sabi nga ni, kwarta ng banwaan po yan, whatever it happened, kung ano man po ang nangyayari dyan, dapat na ang kwarta kang banwaan maging maray ang dalagan, maray so kamugtakan, diba? Dapat tul-tul ang pagkagibo. Kaya iyo po ang saro na kunyan, na concern mo yan kung paano po yan, tabata, anong klaseng disenyo ang pinakamaray dyan po mga tugang sa kunyan, sa Bulkan Mayon, di ba? Takong sabi kang Fibox, tunilada pa niya po dyan sa itaas, na sa mga remnants pa ka mga nakaagi po, mga tuga na pagtuga, na pwedeng matrigger pa ibaba, kapag makusugununununo ng uran, o may nabutok dyan, minadalaga na sa nang bigla. Talagang matindang person yan, because tingnan nyo ng slope ng bulkan, talagang kunyan, makaskas, kaya itong mga experience ta, 1984, na pagtuga, mga tugang pag nagkakaigwaning lahar flow, minaputi pa sa sa itaas, pagduko mo, yaon na sa tangod mo, arugan siya kakaskas. Talagang anyog pipadalagan ng tindog. Di ba? Ayan, anong klaseng struktura ang pwedeng dumipinsa dyan na di kayang bring kaon mga tugang kan lahar. Ibang klase po, mga tugang ang materialis talaga. Although sabi kan iba, maringin, may deliver na bago. Nagtugang ngaya, may bago na naman ngayang delivery. Pero, yabuso tayo. Di ba? Dapat so tama sana. May mga room na po dyan na gali. Natural, mga tugang, may mga pag-aro muna, magturupag-tupag po yan kapag padagos po ang mga pag-uuran at iba pa pong aktibidades dyan. So sana makagibo po ng paagi talaga na maresolbiran po ang problemang yan. So mga lugar na kung mapipwede matanuman, kimang kahoy o pati bambu na nga hindi magpararasay, gibuho na po yan. Diba? And then kung may mga nagbabayular ng mga parakwari, na nag-quarry outside of their permits o kaya nag-over-quarry na, yan, tawan po ng penalidad dyan. Tangani po na, sabi nga ni Digdi po sa tuya, so tama sana. Tinawa na kitang kayamanan, mga tugang, kumbaga sa black gold nga yan. Yan so maray na klase ng baybay, kaya krusunada ka ba, nakakaabot po sa ibang mga lugar,
madaling kapitan ng simento. Compared duman sa ibang mga lugar na pinagakuanin da na may color brown na siniba pa, halos sa mga salog at siniba pa, iba daw ang klasikang materialis taligdi. Diyan ka nga ni mga las na pigmamalaki yan kan iba na mga lugar, tamaray ngayang klase ang baybay nindo. Pag abot di sa tuya, pag trinabaho na, mga tugang, ginamit na ingrediente para po sa mga patrabaho, anak ng tinapay, ang daling mabringka. Saan kulang? Nasobrang yung aggregate, kulang sa simento. 9:36 in the morning, we will be back. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash. 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibig ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningatan sa namang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alright, mga tugang, convincing ang DCGB. Mga tugang, oras niya to alas 9:44 na. Ang bilis, adi. Doon po sa mga kababayan ta. Good morning po sa mga late tuners natin. And good morning kay Jay Balisoro, watching from RRJ Subdivision, Ginubatan. Siring man si Aileen Mirapuentes, first class ngayon na Albay San Manoy Mar. Ayan, alright. O sige, dagan na po mga istorya hali po dyan sa luwas. Ready na mga pag-iribat na this time. Mga tugang, ang bunso nasa linya. Karen Ala on the spot report. Karen, good morning. Please come in. Yes, good morning. Provincial para sa budget call nagigipon sa taon na ini kan gobyerno provincial kan Albay yaon kaya ngunyan direct mapresente an mga haralangkaw na opisyal kan gobyerno provincial asin kan sanggunian panlalawigan ng Albay poon kay Governor Noel Rosal, Vice Governor Diday ko asin mga magkapilang miyembros kan sanggunian panlalawigan palipig lalabo man sa pigapod na budget forum na ini nagabos na mga namamayo o mga OIC kan kada opisina kan gobyerno provincial. Saro-saro, initial na masumitir kan nakapalaman nindang programa asin kakaipuhano na pondo sa fiscal year 2026 na ipapahiling sa mga nasabi kasubagong mga opisyales. Asin ini gagamiton tabi NDMAR para sa formal budget call sometime in September or October susub sa pakipaghuron man niya to kay appointed provincial administrator Raul Rosal, dapat nakahanda na sa mga oras na ini, digdi sa indang dokumento, itong mga programang aalokaranin pondo, buda ipopropesto ninda sa formal na budget call, kaya ngunyan, anas may mga folder, papeles na kamot,
na magkakaigwanin presentation kan mga objektibo as in policy guidance kan provincial government, presentation kan sources of income kan mga nakalis sa tulong taon as in mga income estimate, gigibuon man digdi, and presentation of budget levels as in mga strategies, gabos pa ba iyan direct man, in preparasyon na iyan sa pagpropesto kan mga pondo para sa mga programa kan probinsya nin Albay para sa mga Albayano. Yan ang report, Karen Ana, DCGB News. Thank you very much, Karen. Magatugang yan po ang dugang na impormasyonali po dyan sa Kapitolyo Provincial. O yan, naghahanda na. Magatugang para po sa pagbilog ng budget for the next fiscal year. Tanganing isumitir mga tugang sa sangguniang panlalawigan para aprobaran. Tanganing ma-implementar. Ayo. So yan na yung proseso, yan ang primerong proseso, mga tugang budget call. Masurumitir sa mga ibang departamento and then adalam po hanggang gobernador, arin ang pwedeng dagdagan, arin pwedeng bawasan, arin ang mga dapat ay sarabay dyan, tangani po na maipresentar mga tugang sa sanggunian pag-abot po kan aldaw. Tanganing maipasar, tang ma-implementar mga tugang sa masunod pong taon. Okay? Bueno, durante mo yung istorya, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Baby Angel, nasa linya man. Angel Mustasa on the spot report. Angel, good morning. Let's come in. Oh. Nawala. Good morning, Yan. Mar. Good morning po sa tuyang mga paraan sabay. Ang kunyan, ay, inom muna. Alo na. Day man na timpo na nasa pagkunyan. Tapos na garo. Alright, okay. Kumusta? Sa mga dugang tapang bareta po, Sir Mar, hinagad ni Philippine Coconut Authority, Albay, Catanduanes, Provincial Office Division Chief, Ma'am Sofia Joserin Bukad, kay Albay Governor Noel Rosal na magkaigwanin moratorium sa probinsya kan Albay na nagbabawal sa pagputol ni niyog sa loob nin tulong taon para dain naman Sir Mar, mabawasan ang mga niyog sa palibot na nagiging source of living kan mga tao dahil sa halos nga gabos na parte kaini ang napapakinabangan. Panaliwanag ni Bukad na dakulang tabang ang pagkakaigwanan moratorium sa para makapokus ang gabos sa pagtanom asin pagpadakol ni niyog dahil sa presente Sir Mar, kulang ng marhay ang mga nakatanom na niyog digis sa tuyang palibot. Senado ni Bukad na sa presente ang PCA ang igwapa ng mga pangtanom na niyog alagad ang termino ni Bukad inadequate ini kung kaya pigigibuhanin danin mga paagi. Mientras ang hinagada ni Ma'am Bukad sa mga coconut planters na baka matabangan man sinda na ma-identify itong mga variety ni niyog na may magayon na produkto, baka madali na kapitan ng mga helang at yung mga peste para maging magayon man an sa indang mga ani. Dangugon ka, Sir Mar, ang pahayag ni Ma'am Sofia Bukad. Sinabing moratorium, kung pwede, i-stop muna ang pagputol ng niyog para kumbaga mapahinaman na makonserbar muna sa niyog dahil para muruturo. Magtanong sana muna kita na mas ibarato ang lukad mo. Sabi ko nga ni, itry i-divert ang ating utilization or use ng coconut from copra to food items. So, yan po, Sir Mar. And then, sabi niya, mas nga may ipagpapotog nga sindang preservation nga yata, nga mapugulan itong sa mga pagputol ni niyog. May man nga nag-ibitaran na igwa nga yan yung mga illegal na nagpuputol nga kaning basta-basta na nga yan, na dahil nagpapaaram sa indang opisina. Mantang plano man ni Ma'am Sofia Bukad na answering na plano ang ibuhon man sa probinsya kan Catanduanes, and then kung magkaigwaman nga yung inisyatibo na pang rehiyon, mas marhay nga ya, dahilan nga ya, tanganing mas mapadakol nga ya, itong nakatanom na niyog dito sa tuyang rehiyon. Ayan, sabihin niya, pabilon mo na magparatanom. Opo. Kundun mo ng pagparaan industriya kan paggamit nin mga trunk so yung puon kan nyog na pagnegosyo. At Opo, least sa Sir law Mar. nga tulong taon ta. Sabagay, kung nyo variety man ang ganda tanong mo, tulong taon, mabunga na. Oo. Sabagay, sabi ba ni Gobernador, magurong niya kita dyan. Oo, magurong da, sunda. Magurong, tangani po na ma-implementar kung paano yan. Tama man yan. Opo. Naabuso na eh. Opo, Sir Mar. Although And then, tama yan siya na
Sa mga ni, dipisil magputol ka ninyog. Primero, maagad ka ning permiso sa, ano yan, sa Menro. Opo. Pero so, permiso man nahali man sa PCA. Pagkatapos, mahagad ka pa ning permiso sa pulis. Kapag naman pag may nadang na nag-arak-asak na, ano yan, na chinso, madalagan tulos ang pulis. Ilingon kong igwagang permit, tapag dae, kumpiskado chinso. Opo. Ay, And then, ang sabi nga ni Sir Marnie Mambukad na dating pamrasyuhan kay itong kopra po baga ining mga lukad kay mga nakalihis na simana dati da Sir Mar nasa 80 pesos ang kada kilo ngunit ngaya grabe ngaya so binagsak nasa 45 pesos na sa nangaya na kada presyo kay itong ipig ko kopra man sa tuyang na mga coconut farmer. Ayan, so dapat talaga mag-shift ng utilization kang kopra. Tama itong pigsasabi na Father Momoy na yung coco fresca. Opo. Yung pagproseso kan mga food products, tangani na, rumahay-rahay ang buhay, as in magparalaom sa nasa kupra. Opo, Sir Mar. Dahil kung kupra, kung kupra kasi mahalat ka ng 45 days para makabilinsya ka. Ngunyan, pag inabutan ka ng 45 days, araw ka ng presyo, ay problema. Yeah? Diyan ka pa Sir Marky, raot kay panahon. Pero kung iproseso mo yan, magpon sa sabaw, sagod sa laman, marami kang pera. May pera ka. Hindi anya mamong problema, hindi dahil niya maalubing ang payo mo. Opo. Tamay kwarta. Alright, sige. So, yan po, Sir Mar, ang mga dugang tapapong informasyon halos sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustazar, DCH Vinyo. Thank you very much. Mustasa on the spot report. Thank you, Angel. And sa Sabado po, mga tugang, duman sa programa ni Padre Momoy, Boses kang Kapalibutan, abangan po nindo, abangan ko nindo, ito pong iba pa na mga pahayag may kinaraman po kayan. Na sabi nga ni, naog ba kita itong pinunan mo na Father na advokasya, manong o dyan sa pagproseso mga tugang kanyog na bako sa na magparalaom sa kupra. Tango niyan pati ang pagkupra, bako na itong masyadong kukunyan pigahanap lang niyan white copra. Tayo na yan sa proseso na pigahalo mga tugang sa diesel. Coco diesel. Ano tinatawag. Na may batas na dapat may persentahe ng coconut oil mga tugang na ihalo mo dyan sa diesel. So, may nagigiribo na kaandyan po sa may partikan Partikan San Pablo City, no? Igwa na pong mga kunyan dyan. Kaya po duman sa mga kababayan ngaya day na kita magparaasa sa kupra. Tapig para paturubod sa nangikita ka ito. Kan mga Amerikano. Kung ang esto yung maitom, pipaputi ninda, tapos ibabalik din sa tumahal na. Ayun, ginununuan. Ngunyan, uni ngaya, dahil ngayon pagkakan, iyo man ang gadbagadi. Pagkaon yan Sabi nga ni, dahil mo nang pagpalayaon, lumbod pa sa nangya, tirahin mo na, gura nung ngayon ang lumbod. Di ba yung kwarta ka, di ba? Aside from that, kung talagang papalayaon mo, dakol po talagang pakinabang. Sabi ko nga ni sa sarumbuok sa nanyog, dakulong ka nang makukuha. Di ba? Yan, mahilig po nindo dyan Diyan po sa Ayala Mall, smiling po din yung produkto ng ninyog. Primero, ito po mga tugang na kunyan na bunot. Dinisikret nila sa bunot. Didecorticate. May decorticating machine na tinatanapig gagamit dyan. Tanganin magkahirimay-himay iyan. Tapos ginibon ninda na lubid. Tapos mailing mo may mga stuffed toys diyan, parang stuffed toys na nyaon po diyan nagibo sa bunot. From Joboken yan, tanga kamalig. And then so mga lubid na pwedeng pantransera sa pagrasay kang daga. As in kadakol pang iba. Okay. Tapos mailing mo diyan mga tugang bagul. Ang bagul na yan mga tugang, bakusan ng ping-uri nga. Pero iguana itong mga ginibong wearables, tsaka mga dekorasyon.
An mas bati an nagpatibay kayan talagang mailing mo yung mga magayunon pagilingon na barnisado. Diba? Wag jarang kamo tabi. Igo din yung mga propulsiras na gibo sa bagol kanyog. Pero nyo yan, itapon nyo lang sunog nyo. Tapos iguanan ko nyo na uring na yung charcoal briquettes na dahil siya masyadong basta napapapa. Kung kaito, mga tugang, na babaldi kita ta, narunot nga dahil naman yan laadan. Ngunyan po tabi, pigrunot na nindayan. Tapos igamitan gibinder mga tugang na itong arena kang kasaba, arena kang kamuting kao, yan ang binder niya. Tulusan ang pidaso kan, luto na maluto, mabuda pa nila. Aloy po mapapa. Di ba? Coconut charcoal briquettes. Di ba? Sa bagol yan. Pagkatapos iguang ako nahiling na supang pa presko bagaki garo air purifier. Uring man, mga tugang na nakabalot-balot na. Kumbaga, so nailing ta ka ito ka magdurumang kami sa Japan, kaya na kami na naman brenda duman, may nailing na kita digdi na, I mean sa Vietnam, may nailing kita digdi na, dit na po na nagigibo. No? Igo na mga utensils na hali po sa coconut. May nahiling na po kita na pigtitsin na dyan. Diba? Pagkatapos itong ano yan, kokosap. Ito pong hali duman sa burak, mga tugang kanyog. Igwa ng proseso, may sugar na, may kokosap o nectar, pagkatapos igwa na po ano yan, coco syrup. Ang data pang nahiling talaga, yung susabaw kanyog na matured. Di ba? Ikaw ito nahiling, so sabaw kang buko. Binag ko pa bakal dyan, 30 pesos. Sabaw kang buko na kumbaga, ilan na, kinag sa lalaga na plastic. Pagkatapos yan ang additional na tinda mga tugang kang ano yan. So nagigibok ki buko pie, Nelis buko pie, di ba? Additional niya ito, dagdag na income pa. Na imbis pagbakal ng buko, ang kakuha niya mo sa sulaman, tapos itatapok niya na so prinoseso niya yun. Pigpabakal, dagdag na income, di ba? Pagkatapos syempre, so laya na, iyo po yan. So laya na, so sabaw ka yan, pwede mong iproseso, di ba? Parang energy drink. Papakala mo siya ng nakapirang minutos, may proseso po dyan. Pagkatapos, pag pinakala mo pa, nag-itom-itom kidiit, garo nagburo-brown kidiit, coco patis. Dahil ka man makagagkiasinta, maskan na yan. Ang main ingredient, ang may naabono mga tugang kanyog, asin. Kaya maskan na siya. Dahil ka na madagdag, kung ano pa, dahil chemical na gagamitin, papakala mo lang siya. Tapos pag pinaito mo pa, magiging coconut tauyo. Coconut soy sauce. Coconut sauce. Pinalapot mo siya, magiging sarsa. Sasawa pa sa nakanyog na mature, yung laya na, 4 na produkto na madadali mo. Plus, yung po na laman. Yung laman. Pwede mong gibuhon mga tugang na santan. Ito bagang matamis. Pwede mong gibuhon na bukayo. Pwede mong gibuhon na coconut, yung oil, di ba? Pagkatapos sapal. Pwede mong gibuhon mga tugang na coconut flour or macaroons. No tapon, walang tapon magpuon sa bunot hanggang mga tugang sa dahil nang tapon mo niyan, zero waste. Di ba? Unlike before na, Sos Mario Joseph, pakuprang kita titarapok sa bunot, figsuruluan, tapos subagol, iyo man, nakaralat-kalat dyan, tapos sabukan nyo, tarapok na sana, pero ngunyan, proseso na po tabi. So you don't wait to wait mga tugang, you don't have to wait 45 days para magkaigo ka ng kwarta. Even every day, pwede kang magkakwarta. Planoon mo sana ang mga dapat nagibuhon. Lalo yan sa mga, ang hindi man yan, ang tuba. Kada ako naghahanap ng yung tuwa kasi, kapag na proseso mo, hanggang sa proseso niya, hanggang duman sa coconut sugar na granules na siya. Diba? Pero during the process, yun, may mga dahil mo siya prinases, pagkakuha mo, ikag mo sana dyan, mga tugang sa gilid, yan ang pinakadabis na suka. Walang halong chemical, walang halong artificial na at talagang pag iyan na mature na, Sus Mario Joseph,
minagot-gotan sa langadi. Diyan po sa sistema na yan. Alright, mga kapatid, standby lang. We will be back, tabi, sa mga nagdijatong istorya. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagdepensa ang flood control contractor na QM Builders sa pagdangog kang Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa anomalya sa flood control projects. Sa naging pagdangog, nagluwa si Senate Committee on Finance Chairman Senador Sherwin Gatchalian kabigas sabing financial statement ka mga contractor na nakakuha ng pinakadakulang kontrata sa gobyerno. Ang nasabing kontraktor parte kang listahan na enot ng ipinaluwas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pigasabing nakakuha ng pinakadakulang flood control contract poon kang 2022. Pangenat sa mga iprinisinta ni Senador Gatchalian at pigasabing financial statement kang QM Builders. Yan ang bareta hali sa Newsbase sa Ibapa. Bisitahon ang samuyang Facebook page ang DZGB News Online. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Convincing. Alright, balik po kita sa programa. Lato sa pangarap po ni Pio Fernandez sa kauna po kiranan sa dong kaibanan, Mardela Daingiba, Sarit Saraferotian. Kamusta na ang mga hepe kang pulisya? Pero Rigo dun tulos, di nagpalit baga ng provincial director sa katawan po ni Police Colonel Noel Nunez. Di pagka-asumir, kinagahan, Santo Domingo, nagbudol fight na. Ito pala si Police Captain Jeric Banaynal, magpaaram na. May relief order na.
O kasod ma, so nagsalida sa iya si Police Major Bino, ano daw yun ni Joshua Bino, Police Major Bino, nag-courtesy call na mga tugang kay Mayor Bong Banda sa Santo Domingo. Pagkatapos, ibang, gano'n sa Piedro, igwama na bago, ay hindi akong sa impang iba. Diba? Pero rapo yan, sigurado. May bago, because ali duman si Police Major Bino. Iyo po yan, gano'n nga yan na nasusunod nga yan so mga tamang prosedimento. Ewan natin, mga pag-iriba, putado no, napulkom kanta, sinabagaan may supervision ka yan, kung tama pa yan. Ang sabi man kaniba, ang tamang yung proseso talaga, mapadaraki 5 pangaran. So, kumandansya sa alkalde. Tanganing magpili siya duman sa 5. Kung ko siyang makursunodan duman. Bago itong isusubo mo lang, ngunyan paano, OIC ngaya. Bago mo ngayon ang full pledge, OIC, araw na sa nakapigiribo mga tuga. Minsan, araw kayo kay Police Major Bino, 2 simana sa nasarapo-rapo. Lipat na naman sa Santo Domingo. Ewan natin kung paano ba ang sistema niyan. Pakitano nga mga pag-iriba sa Napolcom. Kung yung sistema ko niyang kang PNP na saralida ng mga chief of police, na dahil na ng proper na konsultasyon sa mga otoridad, sa mga namamayo sa banwaan, na bigla na sanang naaraman kan alkalde na may bago na courtesy call sa iya o kaya mapaaram sumaali, di ba? Gano'n nga yung sala na sa proseso. Pakihapot na lang nindo tabi mga pag-iriba kung ano ba yan, tama pa ba yan, di ba? Kasi sa parte ninda OIC man sa nangaya boss bago pa yung final, ewan natin kung paano ba, nagkaroon na nasunod na sa PNP law, hanggang pa sa pag-designar kay mga pulis, yan. Alright. Uning mga pag-iriba taman mga hello kay Dudes Roas, at kay kay Makoy, good morning. Yung pikarana pong mga kunyan ini, dahil nga nagduruman nga sa kunyan, dahil nga nagduruman nga sa hearing. Primero po man sana po ito. Out of the 15 baga na mga top nga na mga kontratista na napangaranan nga ngunyan pinag-imbestigaran kan Senate Blue Ribbon Committee ni Rodante Marcoleta, senador, chairman kan Blue Ribbon Committee. Di pinadarang sa mga surat, imbitasyon, suwalo nagsimbag supito dai. Pero ang sabi baga sa barita ta napapadarahan giraray kisubpida. Di aram mo ta sa masunod na hearing kung mag-aparisir, di ba? Saka halaton ta sa nang una po mga tugang ang mga sistema pagruluasan ka mga ebidensya diyan kung anong sasabihin pa ni Secretary Bunuan. Arog ka ito si Konya baga pikakausaran si Villanueva, si senador, pero kung magkurumprontahan ang sabi ni senador dengay akong midbid na kontratista asin dengay akong naglabi ni maski ano paman pon ngayakan panahon na ito na kongresista pa ako, hanggang ngayon yung senador na ako sa DPWH. Ano nga yan, Mr. Secretary? Higo nga ko dyan sa record nindo na, na pighagad sendo na project? Sabi ang kan-secretary, ni Bunuan, day man nga ya. Tapos sinigundahan mga tugang ni Kunyan. Sinigundahan ni dating secretary kang DPWH sa Mark Villar, senador mo niyan. Natutong nga day man nga si Villanueva. Di ba? Kadakol pa. And may inako ng may ghost project da. Kaya mga word for the day kasuod ma kleptospirosis. Man si JBR sito. Ang apon nga kan kleptospirosis. Paano ko dyan mga tugang da sa ghost project kan DPWH, paano ko po sa flood control na inako mismo kan DPWH. Kung naro ngayon ka na inako na kan DPWH, garapala na ngayon na pag nanakaw sa kaban ng bayan. Pangyari. Di ba? Yan, kung nagruluwasan, will the secretary spill the beans to save him? Yan nga, pag ako niya pa sana ngaya,
na may ghost project, tapos dahil niya inaksyon, may problema na siya. Yan po, tabi, adi, abang-abangan tata. Kadakol pa mga mangyayari tabi sa mga masunod pong mga aldaw. Pero dahil kita magparakusan kung ano-ano. Because sabi nga rin, it's easier, mas madali na mag-akusar, but to prove your akusasyon is different. Di ba? Kaya yan, magayon man napigibo ni Marcoleta na duwang bagay. Pwede nga yang sa investigative baga, investigative journalism, duwang bagay. Paper trail and people trail. Diba? So may makuha kang testigo na magtatarang, magtuturo. And then yung paper trail, yung dokumento, manungod mga tugang dyan sa mga piga-akusaran mo. Pag yan na-produce, mga tugang, edi shoot sa balde. Diba? And that will be the time, mga tugang, na yung akusasyon mo, mga tugang, masustain. Pag dahi, di alat-alaton sa nangunan. May problema kita dyan pag nagparatararam kita, mga tugang, dahil magitang ebidensya. Alright? Joshua James Binong, lalaking pasiguro Permel. On the Spot Report. Nasa linya na. Malapit na. Ano daw na klaseng sabaw ipaigop sa tukay ni? Joshua, bilis sa gawin. Soup number 5. Ay, pangyari naman sa J. Barnes. Para kay Kuya Bunjing. Ba't hindi itong J. Barnes, di naman talaga ni Sir Buboy na San Pablo? Oo. Hinanap talaga. Nahigop ko na nga Papa Mar, sup number 5, the best. Sa sunod yung pagbalik ko digdi, balong ko naman niya so, Lumi Overload. Yes, pinalok may Lumi, the best. Simple sa ingredient, pero nabis-tabis na eh. Correct. Ayos man talaga si, ano yan, Sir Joel, pinagpapala man ta, saloy-halo na, dekada na, siya nagaganap na Kristo sa samuyang sinakulo. Kaya mampalan matibayo ng negosyo. Pinagpapala, tsaka dahil siya nakakuriti. Lineman yan, lineman kang alay ko yan. Oo. Nakakaabot yan duman sa Sir Mar sa San Jose. Yuta, nasa pig-game bitarang kami, malilipot, para ako dahil na nag-iba, tagurang na baga. Yung mga pioneer, gilid na sanan, mga aki nangun yan. Ang paborito ko duman, so, taga-rapas baga. So, walang kao na lalaking nagtutrumpa. Rapado mo na. Kusugod minarapado. Rapado mo na. Okay, kumusta dyan sa area mo? Mapista na baga? Mapista na tabi, Sir Mar. Ano, nagpa-isi na lamang sa spokesperson ni Mayor Beck? Tayo pa. Bakit ikaw paunog-unog pa? Ay, Tito ng Albay. Yaon lang kami. Correct. Sige pa unog-unog pa garaw. Dahil nagantabi sa kuya oral daw. Hello, Sir Renz. Good morning. Yes. Okay, sige. Sa Daraga Albay tabi, Sir Mar, maswerte ang sarong paraoma. Naigwa ki halaba, buda dakula. May halaba na produkto. Produkto, buda ani. Para labaning talong. Pagarakulaaning karabasa. Correct. Aba. Pati upo, buda. Kunyan. Mariguso. Tama. Ayog yun. Ano ang sabi ni spokesperson? Wala mga problema, Papa Mar. Sabi ko na sa imo. Si Tito ng Albedia, kung yun matitiis, mahal-mahal niyan ako. Correct. Ayos. Okay, sige. Sirtean may halaba, asin may dakola, na produkto o kaya aninin sarong lokal na paraoma sa Daraga Albay. Dahil ang naging practice na taon-taon kan Municipal Agricultural Services Office o kaya MASO na pinamamayuhan ni Municipal Agriculturist Miljik Matosiños, initabi Sir Mar na pinaka-harvest kung saan ang aktibidad na ini sarong special na event na pinagigibo ka na sabing opisina para tawan manin onra mga maihigos na mga paraoma sa Daraga Albay. Anong kriteria ka yan? Dapat so natural sa ng pagpadakula o dapat na may gibong ka dyan na bugtakan mo yan kung ano-ano? Dahil man na binanggit tabi Sir Mar, basta na produkto mo, so tinanom sa Daraga Albay, kisarong lokal na paraomang taga-Daraga. Sa imo na may halaba man. Ano da? Sabi ni spokesperson. Pasensya. Halaba ng pagalat mo. Di, kunyang pala niyan. May contest.
May contest tabi, Sir Mar, katakod ini kan gigibuhon na Farmers Day celebration na pinag-schedule kan opisina ni Madam Melgy Matosiños sa September 3, 2025 bilang pagkataonin onra asin aldaw para makapagselebrar ang mga paraoma sa Daraga Albay. Konsain ang Farmers Day celebration na initabi, Sir Mar, katakod kan saron simanang mga nakalinyang aktibidad in celebration kan Town Fiesta in honra kay Nuestra Señora de la Porteria. Okay. Sigun sa opisina ni Madam Melgy Matosiños tabi, Sir Mar, talagang naghahanda naman ngunyan ang mga paraoma para sa duwang kategorya. Pinakamahaba na sitaw, upo, ampalaya, sili, talong, siring man subulig nin batag. Asin man ang pangadua, pinakamabigat, pwede ining papaya, karabasa, langka, o kaya kamote. Difícil pag magabat ng tapayas. Iyo ba? Ano, Sir Renz, difícil pag magabat ng tapayas. Iyo ba? Yeah. Ngiritan si Chief Ramir. Di, kunyan yan, pinakamagabat, tsaka halaba, tsaka pinakadakula. Gurano man ang premyo? Dahil pabinanggit sa kuya ni Madam Melgy, sorpresa initabi, Sir Mar. Pero paniguradong magiging maugma kay initabi, Sir Mar, ang mga parauma. Ta dakol na pa premyo, igwa man siyempre kwarta. Norin. September 3, 2025, asin ang venue kung saan ilalatag ang mga produkto. Diyan tabi, Sir Mar, sa Daraga Covered Court. Daraga Covered Court. Tusog sa pahayag kan opisina ni Madam Melgy Matosiños tabi, Sir Mar. Kumbaga naging kagawian naman ini kan nasabi ng opisina na pinaka-harvest na pinagibo taon-taon bilang pag-celebrar man asin pagataonin onra asin kaugmaan para sa mga lokal na paraoma kan Daraga Albay. May record na kan mga nakanggarana ka mga inot, diba? Adigwa lamang dyan na pangpira na ini. Nakapirang taon naman tabi ni sa ko pala naapot kung pampirang taon na. Di ba, may mga repeater na dyan na nanggagana pirmi o taon-taon. Di dakulang bagay yan. Baka may Hall of Fame na dyan. Pwedeng iyo, Sir Marta, kung halimbawa ako sulanggana ka nakaaging taon, ninguwa akong kaglara na magtanaw. Correct. Actually, panginggan niya man tabi ni Sir Mar. Ako, 3 years na ako man sa GB. Sa taon-taon na pag-silver kan pista dyan sa Daraga, naabutan ko ng igwa kay Arog kan, Sir Mar, na aktibidad. Ayun. So, panagos na nagdadakula. Mas nagdadakulan mga nag-i-intro tabi, Sir Mar. Buda na hiling ko. Sa sobrang igos kan mga paraoma, talagang minadarakula, buda minaharalaba man talaga. Yan, ang dapat yan talaga, mainkulkar na. So, natural na sana. Balik kita duman sa natural. Organic dapat. Organic? Na padakulaon ta sa paging organikong abono. Correct. O, pigigibong man sana dyan sa Minro. Nagigibong man sana Sir Edwin kayan, di. Palaga na po nandiyan sa Daraga. Matibang kan, Sir Mar, si Sir Edwin. Duman sa... sa Sitio Tubtubo, niyo ang pinag-asikaso niya, duman? Correct, Na sa mga basura. Sa mga alin sa palengke na mga tinarapok doon, pico proseso nila duman. Duman pi proseso, gigibong abono. Yan, pinakadabis-dabis yan. Ang abang-abangan mo dyan, so, kung mga hasang kang sira dyan sa Daraga, sa pigdadara. Mananggan. Iyan ang pinakadabis-dabis na gibon mo man na liquid fertilizer, amino acid yan. Dakulang bagay yan sa samuto yung mga paratanom. Yapot ko man daw kay Sir Edwin. Yan, okay, sige. Yan, tabi, Sir Mar, na-anunsyo ka na Municipal Agriculture Services Office sa panginot yan ni Madam Melgy Matosiños. Alright. Salamat man sa PYZ Enterprises, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang yan po ang report ni Joshua James Bino. Manangod sa pinakamalaki, pinakamahaba at pinakamabigat. Joshua Bino. Pinakamagabat. Hot report. Pinakamagabat, pinakahalaba, pinakadakula. Mga tugang na produkto na tanom dyan po sa sa Daraga. Para po yan sa Farmers Day. Ano? O mga parauma. Yan na tabi, develop to. Pinakadakula, pinakahalaba na batag. Gununon mo. Iguning mga variety ng batag talaga na halabaon, dakulo na sapad. Di ba?
igwa man ning variety mga tugang ning sitaw o yung antak nga halabang maray nga sarong mitro nga papamarkaya pwede. Ano daw si OGM kung maintra ni OGM? Tamang-tama, so antak mo dyan, diba? Di ko naralaba na umintra ka, susukulon man. Diba? At sa mga parao, sige lang po kitang tanom. Lumunta na walang gutom sa pagtanim. Pag nagtanom kita, may aniyon kita, may kakaunon kita. Susubra, ipabakal to, may kwarta kita. Diba? Di magugutom ang mga kapamilya. Alright? Hello kay si Rolly Alvarado dyan po sa Pasay City, watching and listening. Diyos maray na aga po. And then sa mga kaparientes ni kapamilya ni si Rolly, didi po sa Dapdap, good morning po tabi sendo. Alright. Di abangan ta po yan. September 3, markan po nindo yan dyan po sa Daraga Covered Court. Tangani po na makahiling kamukan mga darakulang mga produkto, haralabang mga produkto, si mga gabat ng mga produkto dyan po sa Banwang Daraga. Yan ang padagos na propagar. Pun pa ito, bago pa man na-assign mga tugang si na-designar bilang Menro, si Sir Edwin na Ribangkos, tuwang-tuwang man ni Father Mumoy dyan po sa Laudato Si Farm, consultant mi siya. And even kan ATI, titiwalaan siyang magtaram, sa mga on-air lectures kay ito kang Agriculture Training Institute dahil po sa talagang pag-abot sa paggibo ng mga abono, mga tugang na natural, organiko, dabis-dabis yan si Sir Edwin. Di lalo na ngunyan, mga tugang na sa mga basura, may mga papadumanan. Instead na itapok mo, pasisiring duman sa iwabeso, di ba, na iso pigdarang ka mga residuals, di andaraw na sa duman, so residuals na sana. So, mga magagabat, lalo kung dumog, sabi ni Mayor Vic, di ba? Kunyan yan, ipoproseso duman mga tugang sa sityo tubtubon. Igusin ng mga makina duman, mga decomposter duman, tangani po makagibo po ning maray na klase ng abono. And yung pong produce nila dyan, pinatesting na high grade dyan. Halangkaw, mga tugang ang na talagang garantisado, magkakatabang. And yan po, ko pa nauman sa naninda. Libre sa mga parao mata dyan po sa Daraga. Kaya, di ma-disuspirar. May pag-asa. Basta magtaruwang-tuwang sana, may pag-asa kita dyan. Alright? Okay, paano? Mga tugang, isked na muna ako digdi po tabi sa Tingog Kambanwaan. Pero wag yung alis, babalikan ko kayo para po sa aramon niya to. Mga 20 minutos lang kita dumaan. Pag alas 11, papasok po ang Bicol University sa programang Edukasyon at Pangkabuhayan. Sino bang bisita nila ngayon? Mamaya po, titignan natin ha. Alas 11 po yan hanggang alas 12 with Professor Edgar Barameda and Professor Seth Di Matera. Okay, mamaya po yan 11 to 12. So, standby lang sa pangalan po ni P. Fernandez. Kambiro ng trabaho po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee and Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Nindabalto, Hadjo, asin Bantong, buon Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade